Iri sa Baliabangir, pamilya ti nadong para mangalap iti ili ti pasukin agkid-kid daw apo ti tulong sa Banimampay a police report. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Agkid-kid daw ti tulong ti pamilya tinadong para mangalap iti barangay Davila Pasukin, Ilocos Norte ani Anthony Brigado para iti panakaimansayag na kuna ni Mrs. Elizabeth Milanes igi ti pimusay ang mangalap ket awan kadakwada ket namuan nga isuda day dinauraman iti nasa o alugar imbatad na nga ultimo pagpleted ti ama ti pimusay nga da iti Visayas ket Ompay. Ay dito ti talaga narigat sir ka dati ka nga rod ti kabibiyag di nga talaga no adda awan no awan at kasla kanyak kasla siyak matla ti pinakakwada dagito ubing ito kanyamanang ko di ay amyanan yun talaga kasla ti kabibiyag ni ata aw matagi nagawan aw matagi dinaganakwin sa dagito ubing nga paninanang ko idi, aw mo ti inadan, itatangda, damot sa bali pamilyanan. Kasla da kami matlata ati, kasla asit ganda nga, wanang ikunak nga ro din, kami maipay talaga ti talaga nga kasapulan, ti mesa nga, nga, kasi anak. Siyempre mapandagbirok mo ti kuano at da magpagbirukan da no awan mo tlata kasi lata mo ti kabibiyag mi dito. Yes, ma'am. So nga ore siguro igatang mi pa ti bagas kada kwa ket marigatan pa. Kada lalo tataket bigla mo dito nangyari ta kaanakak. Pagka talaga nga masapol mi ti kuano pang financial laang nga no dagiti laang kuanan ang sapsapol ti kwanta mo yung mutket uri ko nang manatayan ket aggastos matlat ti agminatay amot nga mabalin nga awan ti magastos mo ag talaga nga agparwar ka matlat ta uri kwa so deti ang no adamot mayat nga pakuman mga manangasi dumaw daw tak itulong da kayo Mainaig iti daytoy ket Ompay ti pinala nagsasaritaan da a pamilya ken ti dimmong par.